Kio estas nana planedo? Nanai planedoi tre similas regulain planedoin. Ili ambau havas suffice da masso kai gravito por esti preskaŭ rondai, male ol strangformai asteroidoi. Ili ambau voyages tra la kosmo en vojo circaŭ la suno. Kio estas la granda diferenco? La voyaggio de nana planedo povas esti malglata, gia trajektorio plenas de aliai objektoi kiel asteroidoi. Kutima planedo havas malplenan vojon circaŭ la suno. Por ili la plejparto de la kolizioj jam okazis antaŭ miliardoj da jaroj, do ne plu restas multaj objektoj hodiaŭ. Eble estas dekoj da nanaj planedoj en nia sunsistemo. Ĝis nun ni klasifikis nur kelkajn. La plejparto el ili estas malproksimaj. Plutono estas la plej fama, sed pli proksima al nia hejmo estas alia mistera mondo. Cereso estas la unua nana planedo vizitita de kosmosondilo. Per cio, kio ni lernis de la Dawn-misio, nia compreno pri planedoi kai nanai planedoi rakete kreskas.